C'est le 7e à passer le mythique Cap Horn, et pour Louis Burton, c'était pour la première fois de sa vie de marin. On vient de passer le Cap Horn avec Bureau Vallée après une nuit d'angoisse absolue. Ça a été les pires moments de mon Vendée Globe. Et par contre, je peux vous dire que je suis très, mais alors très, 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 très content d'avoir la chance et l'honneur d'avoir passé le Cap Horn. J'ai pas beaucoup dormi depuis un moment, donc je vais y aller mollo quand même sur le champagne. Et maintenant, cap tout droit, direction Le Maire. Voilà. En tête de course, les Alizés se font désirer, mais devraient bientôt redonner des ailes aux deux leaders. À 246 000 d'Armel Le Cléache, Alex Thompson s'est fait quelques frayeurs quand son été de J1 s'est décroché. Here we've got the furler. L'emmagasineur. La voile y était attachée. On voit que ça s'est ouvert. Mais lorsque la pièce s'est détachée, ça partait dans tous les sens et heurtait le pont, la coque, les barres de flèche, le foil. Il fallait en premier lieu l'empêcher d'endommager le bateau. Je me suis mis au portant, mais ça partait dans tous les sens et il a fallu que je l'attrape au lasso. Ça m'a coûté des milles, mais ça aurait pu me coûter la course. Après bientôt 2 mois de course, les hommes et les bateaux sont fatigués, les avaries en tout genre sont beaucoup plus fréquentes. L'Espagnol Didac Costa doit réparer sa grand voile déchirée sur 30 cm. Le Néo-Zélandais Conrad Coleman s'est mis à la cape pour grimper en tête de mât et réparer l'été de J1. Jean Le Cam, lui, est très en colère. En colère, mais contre lui. Voilà ce que c'est que un mauvais empannage, un fagot de latte, une connerie. Voilà, je suis pas très fier, je peux vous dire. Je prends la barre de nuit, machin, et je fous un coup de barre, et la voile, je l'avais pas repris assez au halbon. Et flic-flac, elle est partie en aile de papillon, là, en vrille. Et là, j'ai entendu... Oh là là, et puis ça, c'est un bruit, si tu veux que ça reste gravé dans ta mémoire. Là, tu dis, t'es qu'un con. Jean, t'es qu'un con. Ah, yes, we can, ouais. T'as raison. T'as raison, mon beau-père, yes, we can. Elle est belle, ouais.